Hun ṭhat hun a um a, hun pali hun a um. Ti thei hun a um a, ṭhui hun a um. Ngai hun a um a, ṭawng hun a um. Hmangai hun a um a, huat hun a um. Indo hun a um a, muon hun a um. A thu, a thu tiangin, Lalpan malsawm raw se. Isua Krista hmingin kan hlan a che. Amen. Unau duhtakte-u, rilru le thinlung ti tak zetin Pathien hnenah i inhlan thar leh ang u. Lal Isua sawmna thu hi i ngaituo thar teh ang u. Nangni thawkrim le phurrit phur zawng zawngte-u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang cheu. Ka nghawngkawl vat ula, ka hnenah zir rawh u. Lal Isua nghawngkawl vat a, a hnena zir tur chuan a thu awi tura a hnena kan inhlan a ngai a. Hnathawh tur mi ruatsak apiang lawm taka thawkin a rawng kan bawl tur a nih. Krista rawngbawl hna chi hrang hrang a ni a, ṭhenkhat thaw nuam tak a ni a, ṭhenkhat thaw harsa tak a ni a, ṭhenkhatin chawimawina a thlen a, ṭhenkhatin harsatna le tihduhdahna a thlen a, ṭhenkhat chu kan rilru mil zawng a ni a, ṭhenkhat erawh chu kan rilru mil lo pawh a ni thei a. Heng zawng zawng thawh theihna hi ama hnen aṭang chauhin kan hmu thei a nih. Ama chu min tichaktu a nih. A khawngaihna le a thutiam rinchhanin a duhzawng ti turin i inhlan thar leh ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, Krista nghawngkawl vat tur le a hnena zir turin i hnenah kan rawn inhlan thar leh e. I duhzawng ti thei tur le i duhzawnga nung turin min pui ang che. Keimahni ta kan ni tawh lo va, nangma ta kan ni e. Keima ta kan ni tawh lo va, nangma ta kan nih. I duh angin min hruai la, i duhna hmunah min dah la, i duh ang chu min tihtir la, lawm lai le lungngai lai pawhin i tan chauha nung turin min pui ang che. Nangmah vanga mite chawimawina dawng thiam tur le hmusit tuar thei turin min pui la. Hausa a awm dan le retheia awm dan min zirtir la. Engkim nei thiam tur le engkim chan huam turin min pui ang che. Nangma hnenah ka taksa, ka nunna le ka engkim ka hlan e. Amen. Tunah chuan Kohhran Zaipawlte, kan sawm a, Kohhran Zaipawlten an zai zawah hian kan thupui sawitu Upa Lalnuntluanga Kawlni kan sawm zui a. kan thupui tur kha Pathianin hun min pe tih kha, kan sawm u. Hun thua hian thuneina kan nei lo va. Hun siamtu Pathian duh dana kan awm ngei hi mihringte hian kan tih tur a ni mai. Chungleng sava te, lui lam sangha te, lui rannung bawkvak kal, khawmual bawkvak kal chi hrang hrang te, Pathianin hun a siamsak ang zelin Pathian thu thuin an awm a. Mihringte hi lo chu Pathienin hun min siam sak a, kan awm dan tur min en fel sak a, chuti chung chuan a thu thu awm duh lo kan ṭhahnem hle mai. Vawiinah hian kan rilru a ngaihtuahna thar pu ta ila. Chuta a siam lai chuan ruahmanna fel tak a nei a. A ruahmanna chuan chhun leh zan awm dan tur te, sik leh sa lo awm dan tur zawng zawng te Pathianin a ruahman fel nghal sak a ni. Chhun leh zan a awm theih turin kan awmna lei chu a vir tir a. Sik leh sa lo thlen theih turin kan awmna lei chuan ni a hel a. Chuta a hel kawng kual ta pawh chuan a hun takah sik leh sa, fur, ṭhal, favang, thlasik kan tih ho te a lo thlen theih turin a kal kualna kawng pawh a ruahman fel sak a ni. Chumi zinga 41 chu Sihphir DC huam chhung ami an ni a. Sihphir DC huam chhung ami a ni. Thil dang vangin kan nunna hi a zuah lo. A rawngbawl thei turin kan thei tawk leh kan phak ang tawk chep a, kumin kum tluana rawngbawl turin Pathianin min zuah a, vawiin hi min hlang kai a ni. Ama fak leh chawimawi tur te, ama tan chuan nung tur te min zuah. Chu chu kan rilru a thar se ka duh khawp mai. Ka ni ka inruatsa le ka rilru a lian tak. La piang thar reng reng lo, Lal Isua la nei reng reng lo kan nunna zuah tel tho mai a. Eng nge maw chhan le? lo.